Ngiyacela kubingelela abazalwane egameni likaJesu. Amen. Bingelele mkhulu. Eh ngibingelele Nceke Nkosi baba Mthiyane, ngibingelela babe. Ngibingelele gogo egameni likaJesu. Amen. Mamthiyane ngiyabingelela. Nkosi yami sinibusise. Amen. Afundisi bonke labakhona ngicela ka kubingelela inhlonipho yami lenkulu ngiyidlulise etincekwini tikaNkulunkulu tonke letikhona ngaphansi kwelithende egameni likaJesu amen bingelele bomamfundisi bonke labakhona haleluya bingelele ke mama Thebula egameni likaJesu amen Baba Mathebula bazalwane lo membi kwenu niyakholwa ngisindzisiwe Jesu uyinkosi nemsindzisi wempilo yami haleluya sindzisiwe ngasindziswa ngiyasindziswa yakholwa bazalwane ukuthi ngisatawusindziswa haleluya siyambonga uNkulunkulu losiholile sate safika la sikhona khona amen asingene nevini bazalwane lelithuba leli lethuba lelivi laNkulunkulu haleluya lethuba lekuthi uNkulunkulu akhulume nathi nasentsambama manje asingaphutisi masiko singene nevini encwadini yaLuka egameni likaJesu amen Luka number 22 Luka 22 Egameni likaJesu sifunzeni 39 sigcine ku-32. Sifunzeni 39 sigcine ku-42. Sorry. Amen. Jesu uthandaza entsabeni yemincumo. Jesu wesuka wahamba waya entsabeni yemincumo njengobe abevamile. Nebafundzi bakhe bahamba naye. Wathi kube efike kuleyo ndzawo wathi kubo, Thandazani kuze ningangeni ekulingweni. Kodvwa yena wesuka kubo, wachubeka libanga lelingaba ngangemjikijelo, waguca phasi wathandaza. Watsi, Babe, Nawutsandza, susa kimi lendzebe yelusizi. Noko kungabi ngentsandvo yami, kodvwa akwenteke intsandvo yakho. Loluphindze lo 42. Watsi, Babe, nawutsandza, susa kimi lendzebe yelusizi. Noko kungabi ngentsandvo yami, kodvwa akwenteke intsandvo yakho. Ngicela linye lihumusho kulo 42. Wathi baba uma uthanda susa lesi sitsha kimi nokho makungenziwa intando yami kodwa eyakho. Ngicela ulibonge baba. Liyaphila baba wethu longcwele linemandla liyadala nkosi lokungekho kube khona ngalo nkosi qoba umntwanakho Namathelisa imbewu yezwi lakho olulwimini lwakhe. Akukhafule babe lokhu lokutawusindzisa libandla lakho ngoKristu Jesu Nkosi yethu manje naphakadze. Amen. Intando emnandi Nkosi yami ngiso Intando yami ibe wakho Amen bazalwane Ngicela kubeka nangemagama enzandvo yaNkulunkulu bese ngihlala phasi. Amen. Haleluya. Kwakungasiyo inzandvo yaJesu kusuka ezulwini ende emhlabeni. Amen. Kwakungasuki kuJesu kutofela abantu emhlabeni. Amen. Kodwa kwaba uNkulunkulu lowafuna umuntu lotawuya uyowenda intsandvo yakhe emhlabeni. Amen. Hallelujah. Thi iBhayibheli walithanda live waze wanikela ngendvodzana yakhe letelwe iyodwa. Amen. Uma Jesu ashiya lizulu kwakungasinguye kodwa kwakunguNkulunkulu aphezu kwakhe. Athi ehlele emhlabeni uyowenda intsandvo yami. Amen. Intsandvo yaje yababe uNkulunkulu ngaJesu yayingukuthi ayolandza bonke bantu ngengadi yakhe. Amen. Intsandvo yaNkulunkulu ngaJesu yayingukuthi Jesu ayisiphambanweni bethelwa afe afele bonke bantu. Jesu kude nakunye la kwenda emhlabeni lokungekwakhe. Amen. La kwenda emhlabeni wakwenda lokhu latshelwe kona kumbe lokhu latshelwa kona ukuthi akakwende. Amen. Kude nalokunqane Jesu lakwenda emhlabeni lokusuka kuye. Amen. Kodwa intando kaBaba Jesu wenda yona emhlabeni wayilwela wayilwela ukuthi intsandvo kaBaba yene njani bazalwane kukhona la khona bekungathi kululana kodwa the more aphile emhlabeni intsandvo kaNkuluNkulu imbide amen intsandvo yaNkuluNkulu yente njani nakaqala lolu hambo bantu bandlala emamedi bathi hosana qhamuka gibele etula hambe amen nakaqhamuka abantu babangisane ngaye kubonakale kwangathi intando imnanzi uma qhubeka Jesu ahamba intando kaNkuluNkulu yambiza Amen. Kunalapho nakhuluma nebafundi athi umoya uyavuma kodwa inyama thakathaka. Amen. Uhamba afike la athi umoya uyavuma kodwa inyama intando kaNkuluNkulu imbida inyama seyingasayivumeli sekungasalula ukuthi inyama ivumele inzalo Amen. Kodwa umoya unemandla kokuthi inzalo yende kodwa inyama imile seyimdonsele emuva ekutheni inzalo kodwa Jesu wayethwala inyama wayithwalela entsandvweni yaNkulunkulu. Amen. Nkosi yami simbusise. Amen. Haleluya. Haleluya. Nalakho nakho lathi lengikwenda ke emhlabeni akusiko kwami kodwa ngenda kwalolo ngithumile. Amen. Lokhu lengikwendako kwalolo ngithumile. Amen. Akusiko kwami. Amen. Bible lasifunza khona lithi wayesephuma waya entabeni yeminqumo njengomkhuba wakhe nabafundi bakhe bamlandela. Amen. Esefikile endaweni wathi kubo khulekani ukuba ningangeni ekulingweni. Wamonyuka kubo kungathi ibanga lokuphonsa itshe waguqa phasi wakhuleka. Amen. Awu amen. Amen. Phuma Jesu nebafundi njengemkhuba wakho entabeni yokuthandaza entsabeni yemincumo. Amen. Nakafika kubo uthi khulekani ukuba ningangene ekulingweni. Nakasuka lithi iBhayibheli wasuyamonyunga kubo. Ngoba intsandvo kaNkuluNkulu imbita ukuthi anyomuke manje kubo. Lithi wanyomuka kubo. Waphuma seyedwa ngoba intsandvo ayikufuni ngalesikhathi unem nibaningi. Amen. Hawu amen. Amen. Itabita ngalenye langa ifune wena wedwa. Amen. Intsandvo kaNkuluNkulu. Yeah. Uma sewufikile kuyo kutawuba nebantu lotongena nabo la. Ungena nabo uthi na ubuka wena utibuka nabo. Oh amen. Amen. Ubabona bavumela bona ngokuthi bangenta lokuthinte kodwa wena intando ikubambe ngokuthi ungenta njengoba bona benta. Hallelujah. Utawendlula kulokuthi ingani sibani uyashumayela kodwa wenta kanje. Amen. Hey. Ingani sibani uyahlabelela kodwa yena wenta kanje. Utawuqonda uma ufika la konzela insando kwekuthi kufune yenteke kuwe hayi kithi. Hallelujah. Ah. Hallelujah. Amen. Ngize Ningabobeka phasi leti bhamu. Sebasidubule basicedzile manje. Amen. Jesus. Ngeke nibe masotsha nibeke tibhamu phansi. Lisotsha sibhamu silale lilala sihleli la. Hallelujah. Thethelele mfundisi. Hallelujah. Ngoba nginifuna kuleli note lekuqala nangithi nginifuna senila anginifuni ngisaphutha-phuthana. Hallelujah. Hallelujah. Ngize ngibe ngowakho Nkosi. Amen. Jesus. Hey. Hallelujah. Amen. Lithi wanyomuka phakathi kwabo. Ngoba manje insandvo yaNkulunkulu seyibita yena aphume phakathi kwabo. Yebo, Jesus. Uhambile nabo kwavuswa labafile. Hallelujah. Uhambile nabo kwavulwa abantu indlebe lebe bangeva. Jesus. Hambile nabo labangaboni babona. Jesus. Manje lana sekubita yena. Hallelujah. Wanyomuka phakathi kwabo. Oh Jesu. Wanyomuka phakathi kwabo. Umenyomuka. Lithi wathi baba mawuthanda susa lesitsha kimi. Hallelujah. Wafika endaweni yakhe yakhuleka wathi babe nawuthanda Jesus. Susa lesitsha kimi. Hallelujah. Ngoba bazalwane kunesitsha sasiphambi kwaJesu. Nkosi yemsimbusisi. Jesus. Hallelujah. Amen. Sitsha sibuhlungu sitsha sekuyolenge eCalvary sekushaywa walinyatwe ngenxa yomuntu. Amen. Hallelujah. Lesitsha kimi nokho kwakungenziwa intando yami kodwa eyakho Nkosi. Hallelujah. Jesus. Hayi. Jesus, Jesus. Jesu wakhulekela intsandvo yaNkulunkulu hayi ngekutentisa kodwa ngeqiniso. Hallelujah. Bekati Jesu kwekuthi lesitsha asisilula. Yeah, Jesus. Le nkomishi lokumele ayinathe ayisilula. Hallelujah. Laba lanabo lantsabeni batamshiya ngenxa yalesitsha. Oh Jesu. Hallelujah. Bekakwati Jesu lo. Kwekuthi ngenxa yale nkomishi uyawujikelwa ngibobonke laba bebamshayela tandla. Jesus. Uyawujikelwa ngibo bonke abantu emhlabeni eh, kodwa wakhulekela ukuthi Nkosi intsandvo yakho. Nkosi yami Jesus. Mayendiwe. Hallelujah. Ungabi neyami kodwa kube neyakho. Jesu. Hawu amen. Hallelujah. Bazalwane. Jesus. Bazalwane. Hallelujah. Jesu wasibekela sibonelo. Oh Jesu. Wathwala intando kaNkuluNkulu. iBhayibheli lithi wabeka ukuphila kwakhe phansi. Yebo. Ngenxa yentando. Amen. Oh Jesu. Wabeka ukuphila kwakhe phansi ngenxa yentsandvo kaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Baba mawuthanda susa kimi lesitsha noko uma unga noma makungenziwa intando yami kodwa eyakho baba baswa ngisithe nceke yenkosi sitawuthandaza verse 42 saying father father if you are willing if you are willing remove this cup of divine wrath from me this cup of divine wrath from me yet not my will yet not my will but always yours be done but always your always always yours be done yours be done Hallelujah. Kufuneka abantu labathi your will ilma ya amen bazalwane buya babe babazo buya always be Not my will, not my will but always be yours be done. Always yours be done. Hallelujah. Funeka abantu Jesus. labatawuthi Nkosi intsando yakho ayendiwe ngetikhathi tonke empilweni yami. Jesus, Jesus. Hallelujah. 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 Lithi wakhulekela intsandvo. Ingelula kodwa wayinxusela kokuthi ayendeke. Hallelujah. Hallelujah. Ish. Jesus. Oh, amen bazalwane. Hallelujah. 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 Jesus. Wayinxusela Amen. kuthi ayendeke. Hallelujah. Wemoya. Uthi lo mhlabeleli ngoba intando yami bazalwane ufuna intando yethu inqotshwe ngumoya longcwele Hallelujah. Hallelujah. bese intando kaNkulunkulu yenteka kithi njalo njalo tikhathi tonke Jesus. Jesus. asidzingi kubanjwa intsandvo yemuntu Yes. sidzinga kubanjwa intsandvo kaNkulunkulu Hallelujah. Jesus. haleluya Oh, Jesu. intando kaNkulunkulu ingakubamba mama ingabamba umuntu omusa ingabamba babe bazalwane labanye bobabe babona siphukuphuku kanti cha intsambo imbambile Jesus, Jesus. First Petro chapter number 3. Oh, Jesus. First Petro chapter number 3, verse 17. Ngize ngibe ngowakho Nasitawuphila ngentsandvo kaNkulunkulu bazalwane siyayenza wena kona sitawuba ngewange sitaba baNkulunkulu Hallelujah. Intsandvo yaNkulunkulu kaNkuluNkulu ibulala lokuthandzako wena. Jesus. Ibulala lokufunako wena. Hallelujah. Namhlanje sehlukene nabazalwane indzaba isentandvweni. Amen. Kunabantu labaklema kokuthi basentandweni kaNkuluNkulu kani basentandweni yabo. Ngoba kuba sentandweni kaNkuluNkulu akusingukuthi njengoba ngifaka isuthu uthi usentandweni. Njengoba ngishumayela ngisentandweni. Umuntu osentandweni ubonakala ngekuvuma izwi linjengoba linjalo liphile kuwe muntu lomusa inyama ivuka ifuna abafana. Jesus, Jesus. Hallelujah. Ikubambe. Ikubambe intsandvo. Ikubambe intsandvo. Jesus. Bazalwane. Siphawula lengikuthanda kangwendi. Naloku lengakuthandi. Asishumayeli ngoba siyathanda. Hey angathi ngathini. Amen bazalwane. Lento le yafika singayithandi. Sayemukela nekukholwa. Sayibamba singayithandi kodwa sayibamba ngekukholwa. Sayibamba sahamba nayo ngekukholwa kwaze wafika la siyithanda khona. Awanda ngiva abazalwane. Ngithi lento asikayimukeli ngani ngoba inhle ibukeka. Sayimukela ngekukholwa lahlaba izwi inhlitiyo lahlaba inhlitiyo izwi likaNkulunkulu. Saya kulo hayi ngoba sijabulile. Saya sikhala nyembeti. Lihlabile izwi sangena kulo kungamnandi saphila kulo sihlekwa sahlala kulo izwi. Oh Jesus, Jesus. Kungamnandi. Sahlala kulo kwase sikwafika la khona siva mnanzi anginje uthi ngezekhile ngiliphutha nakathi ngawudla lo mculo waba mnanzi emlonyeni nawufika esiswini wababa. Jesus. Haleluya. Manje asishumayeli into lenje shumayela intsandvo. Hayi lisonto. Hayi mfundisi. Kodwa yaNkulunkulu. Letawenta umuntu kwekuthi aye kuphileni uma ndlula la kulomhlaba. Sishumayela intsandvo yaNkulunkulu letawuthatha umuntu uma Jesu abuya abe nesa angabi nemahlono kumbheka. Hallelujah. Fundza. Ngokuba Yebo ngokuba ngokuba kuhle ukuhlupheka ngokwenza okuhle. Ngokuba kuhle kuhlupheka ngokwenza okuhle. Uma kuyintando kaNkulunkulu. Uma kuyintando kaNkulunkulu. Kunokwenza. Hayi wena ngeke Nkosi. Bazalwane lentsambo iyahlushekelwa. Amen. Hey bazalwane. Ntsambo kaNkulunkulu iyahlusekelwa nanathi sahlukana nebangani ngenxa yenzamvu kwasala tintombi ngenxa yabazalwane ngoba intsantho ibulala yakho bese kuphila le yakhe Anakufa le yakho akusimnanzi. Haleluya. Akusimnanzi nakufuna kuthilika iweekend hloko kusala ioriginal. Kuyaliwa. Uyinyanya lo mzalwane. Ngoba yakhe intsandvo ifuna abazalwane. Khulumani funani na? Ngakhuluma nalomunye ngathi khuluma nalomunye ngathi ngathi uyabona ngendlela nangishumayela ngifakaza ngicabana nami ngakhona ngiyafisa ukuthi ngathi ngathi ngakhuluma ngathi mina nginankinga mina ungalifaka ibhluko ungenta konke angifu mina nginankinga nawe mina impilo yami kodwa ngihlushwa Amen. La ngibekwe khona uma ngingenta liphutha ngakutshela liqinisa ingadi yakhe itawubutwa kimi mkhulu. Amen. Bible lisho njalo. Hallelujah. Lithi yawubutwa kimi. Jesus. Manje Ngilifakaza in such a way ukuthi uyangithanda ungithandi kungcono ungangithandi kunokuthi ingadi yakho iyobutwa kimi. Hallelujah. Jesus. Awu amen. Hallelujah. Yini thani makhe livangeli leli. Lentsandvo yaNkulunkulu ayakho. Unjani? Ngokuba kuhle ukuhlupheka ngokwenza okuhle. Kuhle kuhlupheka ngokwenza okuhle. Bekusakhuluma indzaba yokuthi siyalihluphekela. Sihluphuke sihluphekela kwenta lokunjani bazalwane? Lokuhle. Tsandvo yaNkulunkulu. Le pinari le. Bathi sikhom ngale ngesheya. Ezomba. Bathi kusezomba. Sathi sibeke imvuselelo kanje. Kunalomnye umfo sikhonza naye lebandleni isizwe nje lencane. Sahamba lendzawo la samemetela ngaJesu ekuseni ngabo 3. Simemetela ukuthi Jesu uyabuya. Sathi nasibuya sengu 6 ekuseni sathi kusasa ke kusele nakuya lapha ngeshiya lapha kufuna isithumele khona. Wathi lo mfo ngiyaxolisa ngengikhone. Lapha bayabulalana lapha. Jesus. Wathi lapha ngengike. Sathi phela nguwe lo wathi kola nesikhona kufuna siye lapha inkosi isibitele la funa sofika lapha. Amen. Wathi bafundisi phakamisa tandla tami ngengikhone. Kwasho ukuthi insandvo isifuna khona. Hallelujah. Hayi bazalwane. Amen. Jesus. Kwasho ukuthi insandvo yena nje bazalwane. Isifuna khona. Because insandvo noma ngabe siye kufeni. Yebo. Uma insandvo iyosidlulisa ngasekufeni kumbe siye kufeni siyongena kuko uma kuyintsandvo yakhe akwedlule. Jesus. Savuka ekuseni sathwala ngasaya khona. Kulibridge nje uthi newukhuphuka uthi kwashintsha umoya. Ah Jesu. Weva ukuthi ungena kulesinye isigodi ungena kulenye environment. Hallelujah. Sathi simemetela kwaqhamuka lamanye amajaha athi thulani. Athi niba umsindvo. Jesus. Athi aniboni ukuthi silele abakalala uthi awufiki. Uthi aniboni ukuthi silele ilani sibangela umsindo. Lomunye avale indlebe nje. Oh Jesu. Nakavala indlebe simemete ngemandla leli gama laJesu kusho ukuthi lento umsebenzi empilweni akavale indlebe. Yebo. Sathi Jesus. wawo sabe ndlu. Wathi nakabuya wathi aniva ukuthi sithulani. Hey Jesus. Wathi nifuna kuva ngenhlavu. Hayi bazalwane. Jesus. Sesikhulile manje sesinebafati. Amen. Asibancane kakhulu lapha. Jesus. Amen. Hallelujah. Wathi nifuna kuva ngenhlavu. Wathi du ngoba silibambile kokuthi asidlwe. Jesu. Thina simemetela Jesu lobuya. Amen. Bathi nabaphuma bathi sabe siqala phansi. Yebo. Sithi Jesu uyabuya. Bajika babuya. Uphi simlindile? Na bebathi bamcedzile kwangena lenye inceku bashaya inceku yangemfana. Jesus. Siyomemetela intsandvo yaNkulunkulu. Hallelujah. Bazalwane, Oh Jesu. asikhethi ukudlala. Jesus. Haleluya. Amen. Sikhethi ukudlala bazalwane. Intando kaNkulunkulu ngiyo lesithi umuntu. Yes. Akusilo libandla, akusilo kodwa intsandvo. Banisebandleni kuphile intsandvo yaNkulunkulu phakathi kwakho. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Cedzisa sitawuthandaza. Ngokuba kuhle ukuhlupheka ngokwenza okuhle. Yes. Uma kuyintando kaNkulunkulu. Uma uhlupheka kuyintsandvo yaNkulunkulu kuhle. Uma uhlupheka ngenxa yokuthi wena live laNkulunkulu kunjani bazalwane? Kunekuhlupheka kunekuhlupheka ulwa kucacabula lemvu igluse inamathele lapha isaphumi lemvo so bathi uyayidonsa yo bathi uyayicacabula yeah bazalwane kuhle kuhlupheka ngentsandvo yaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Likhona lo cethile cethile khona egcineni. Kunokwenza okubi. Amen. Hallelujah. Jesus. Kunokwenza kunjani? Okubi. Mabaso. Yes. For it is better That you suffer unjustly for doing what is right. Ah, Ye Jesu. ili yabona kungcono kuhlupheka umuntu omusha Jesus. ngekuthi wenda loku right phambi kwaNkulunkulu. Hallelujah. Ngcono man. Jesus. Kungcono. Hallelujah. Kungcono Jesus. hlupheka ngokuthi wenda loku right phambi kwaNkulunkulu. Yes baba. If that should be God's will, than to suffer justly for doing wrong. Uyabona naselithi than to suffer for doing Amen bazalwane. Jesus. Kungcono ukuhlupheka wena loku right. Yeah. Ngobe uma ukuhlupheka wena loku right. Unekuphila lokuphakade ezulwini. Jesus. Thi Jesu labalahlekelwa kuphila kwabo ngenxa yabo Yeah. bayokufumana sekuphinziwe ezulwini. Hallelujah. Amen. Jesus. Thina umhlabeleli kwasala abangani bami ngasuka ngamlandzela. Yeah. Wasala izihlobo zami ngasuka ngamlandzela. Jesus. Bazalwane, intsandvo yaNkulunkulu uphila kuyo yini na? Kumbe uphila esonveni? Jesus. Indlela logqoka ngayo intsandvo yabani? Hallelujah. Yabani lentsandvo? Ngiyakuva ukuthi uyathandaza nawulala. Ngithi lendlela lokhuluma ngayo intsandvo yabani? Hallelujah. Oh Jesus. Njengoba uhlala esibukweni ungasuki, yabani lentsandvo? Silekelele Jehova. Akunalokwatile ngiyeva emoyeni wami. Amen. Tsalo. Hallelujah. Ngiyeva. Nalonyanyile. Inkosi ifuna wena. Yebo Jesus. Inkosi ibida wena. Hallelujah. Unge walunga ngentsandvo yakho la. Amen. Lana siyophumeleliswa intsandvo yaNkulunkulu. Lana siyophumeleliswa intsandvo yalomdzala wetinsuku. Hallelujah. Ye. Ye, yebo angikwazi ukuthi ngoba lomunye uthi uyangathi nje mina. Mina nginguprofessor. Mina ngingiyinini mina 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 ngingubani wakaba nginani ayi ngiyakufa. Kodwa yayi intsando yaNkulunkulu ngiyo leyokusita mntakababa intsandvo yakho. Jesus. Hallelujah. Uthi Jesu nibothi nenithandaza. Lithi intsandvo yakho mayendiwe Nkosi. Akufune kube magama nje. Kodwa kufuna kubonakala empilweni yethu. Jesu akakhulumanga wase akakuvumeli ukuthi kwendeke lokhu uNkulunkulu afuna ukuthi kwendeke. Jesus. Wathandaza wase uyakuvumela kwekuthi akwendeke lokhu lokumele kwendeke kuhle. Hallelujah. Nawufundza leli Bhayibheli linye lihumusho lithi asathandaza base bayafika laba labatombulala bafika naJudas Iscariot. LiBhayibheli lithi agcwele amandla bathi baqhamuka bafika wababuta wathi nifuna bani? Yeah. Lithi iBhayibheli bathi sifuna Jesu wathi ngimi. Nakathi ngimi lithi iBhayibheli bashayeka ngemandla. Oh Jesus. Bawa phansi. Hallelujah. Bavuka futhi basondzela wathi nifuna bani? Bathi sifuna Jesu wathi ngimi. Oh Bashaya Jesu. Hallelujah. bese lithi kanti le nto leyifakazela kuthini wayenemandla Jesus. okubahlula Hallelujah. wayenemandla okubanqoba Yebo. kodwa intsando ayimvumelanga ukuthi amelane nabo. Jesus. Jesu watinikela Hallelujah. kubo wathi nami thatheni. Haleluya. Sekativetile ukuthi bona ngeke bamkhone. Awu nikhona. Sekativetile ukuthi angeke bene njani? Ngeke bamkhone. Kodwa ngenxa yentsando wathi nami. Jesus. Hallelujah. Uma bambamba wasukuma Peter nangeliphutha wathatha umukhwe wathi indlebe. Yeah. Jesus. Wathuba indlebe uyalwa Peter wathi Jesu stop. Awu amen. Amen. Nkosi yami simbusise. Hallelujah. Wathi Jesu stop. Ngoba Peter lophila ngenkemba. Yofa ngani na? Nkemba. Ungathi uyasho ukuthi Peter let the will of the Lord be done. Jesus. Yeke intando kaNkulunkulu yenzeke. Hallelujah. Wathi na Oh Jesus. Amen. Bamhuzula. Bamshaya. Yini indzaba? Funwa mina. Cinze sengicinze ngicinzetelekile esonweni. Kufunwa mina angikholwa ngisebumnyameni. Kufunwa mina anginathemba lempilo. Wathi Jesu nami. Oh amen. Jesus. Hallelujah. Amen. Yabani lenzalo. Njengoba ubhobota emacici wonke lo mtimba lona. Yabani lenzalo. Ngala uthandaza uzokhuluma ngetilimi. Oh Jesu. Jesus. Yabani lenzalo. Ngoba yaNkulunkulu isibesifazana bahlobe ngebungcwele bagqoke azithe bangawufeti umtimba wabo. Oh Jesus. Hambe kubantu labashumayela intsandvo yabo batakutshela ukuthi ufuna inhlitiyo akafuni ngaphandle. Yeah. Oh Jesus. Kodwa sime simemedele intsandvo yaNkulunkulu. Jesus. Hallelujah. Mayiphele intando yethu Yenziwe intando yakho. Bazalwane, ithi ngaphela leyakakho ithi ngaphela Hallelujah. bese yaNkulunkulu yena njani bazalwane ngiyafuna ukufika ezulwini Jesus. kodwa ngentsandvo yami ngeke ngafika Hallelujah. ngafika ngentsandvo yaNkulunkulu oh amen Jesus. asimene inyawo sitawuthandaza uyabona kube kuphila intsandvo yaNkulunkulu uyabona nje sinebantu emabandleni balwa netinceku tengozi hayi ukuthi bafuna intsandvo yabo Jesus. Bafuna yenteke endlini kaNkulunkulu. Yebo. Bayalwa labanye bathi ngani ngoba mina nginikela kakhulu ngimlokhipha kweshumi uyalwa ufuna kufaka tintfo takhe. Oh Nkosi Jesu. Ufuna kuviwe yena ngoba yena ungisore and so bazalwane lana singebantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. Kude lonqondo kunalomunye. Jesus. Ayiphele intsandvo yami Nkosi. Hallelujah. Yendiwe intsandvo yakho. Thiwa thandaza wathi baba asendlule lesitsha kungabi ngeyami intsandvo kodwa kube ngeyakho. Gameni likaJesu. Ngize Yacela babe. Ngize ngibe ngibe Uyabhala Davide uthi Nkosi ngifundzise kwenta intsandvo yakho bazalwane nawungakwati thandaza kuye uthi Nkosi ngifundise Hallelujah. kwenta intsandvo yakho Jesus. Fundzise kwenta intsandvo yakho. Oh Jesu. Fundzise Jesus. Eyakho Nkosi. Abangise Sithandaza kuSimakadze Oh, umnikati wetimpilo tetfu. Hallelujah. Kwangathi besingalivuma iqiniso sideclare Yes. lokuthi sihlulekisile iqebo lakhe. Jesus. Izwi lenkosi lelinamathele kimi lithi waphuma nabo wabashiya. Amen. Wase uyatelula libanga lelinjengokuphosa litshe. Amen. Wafike waguqa wathandaza. Nakaguqa ubika into ayaziyo Amen. ukuthi izokwenzeka. My God. Uthi nakukuhle kuwe asendlule. Hallelujah. Besingeke sajika bazalwane but le lesikhathi that moment kwakudinga amandla avela ngenhla. Jesus. Hallelujah. Lento bazalwane ibiza amaKristu namhla kuattacha impilo yabo ekudluleni kubantu. Yebo, Jesus. Ngoba uma kumele kwenzeke intsandvo yaNkulunkulu kunala kumele wedlule khona. Hallelujah. Ayenziwa abantu babaningi kufuna usuke kubo. Jesus. Because siphila esikhathini la ema advice amaningi nawe nje bak advise waze walimala bak advise. Oh, Jesus. No sinje but the lesikhathi kwenteka lo wehluleka kuphuma ku athu athu umhlabeleli yemzalwane ephuma kubo abona umhlaba. Jesus. Malibonga igama lenkosi. Hallelujah. Inkosi yethu yayiveta ukuthi simo nasikhona kufuna sifike kuze sendlule. Jesus. Hallelujah. Akukho my akukho okungenzeka kuwe singendlulanga. The fact is sidlula unobani. Hallelujah. Ngoba iBhayibheli lithi kwehla ingelosi. Oh, Jesus. Ha? Safika senza njani? Samqinisa. Jesus. You'll never make it wedwa. Hallelujah. I-experience yeminyaka okholwe yona Oh, ayinamandla Jesus. okukwelisela ngaphesheya. Jesus. But kuvuma kubashiya wedlula. Jesus. Oh Lord. Hallelujah. Kuvuma. Hallelujah. Thina maKristu bazalwane silinyazwe ukuthi senza ungathi kuhamba kahle kanti lento ihlasela wena uyolala nje wena. Jesus. Vuma phuma kubo. Your name it's above all name. Your name, oh Lord, your name. It's above. All names. Lord Jesus. Lord Lord Jesus. You are worthy. You are worthy. Kumakizwi. Amen. Sikhuluma ngala ukuthi thina kunala saphuma khona. Oh, Jesus. Hallelujah. IBhayibheli lithi siyaphuma singaphathanga lutho. Jesus. Kwabesizwe. Hallelujah. Ngoba amazulu bekusekasikhululile. My Jesus. Linye igama okumele kwedlulele kulo. Hallelujah. Linye Hallelujah. igama. Jesus. Your name, oh Lord. Lord Jesus. Father. You are worthy. You are worthy to be praised. Lord Jesus. Lord Jesus. ngikwendlulise lokuthi ngeke iphele lento lekuhluphayo. Because always now discussayo ufuna lomunye umuntu obesecele kwakho. Kanti semandla lempumelelo phuma kubo. Nemikhuba yabo uphumele kuJesu. Uthi ngivile ukuthi izwi lithi thina saphuma ngegama likaKristu Jesu singaphathanga lutho kwabezizwe. Lathi livi laNkulunkulu siniketwe lona linemandla okwenta tinto letingenele angathi bazalwane bakithi kuthi besingayikhuluma njani indzaba yeligama laJesu kuthi lingetulu kwawo onke amagama liyatenta tonke tintfo liphesha inhlitiyo lebekade seyijatshuliwe yajatshulwa umuntu wasekhakhakho yathabuka but nawuphuma kubo uphume kwangathi ibanga lokuphosa litshe sowuwa ngemadolo put your name it's above all names. Lord Jesus Christ, you are worthy to be praised. Sesiyathandaza egameni likaJesu, siyathandaza wa Lord Jesus.